Ndizawuthi qabaqaba nje ndingene emxholweni. Ewe ke ndathi bizani mna ngeemini zembazezelo ndinihlangu. Ze nithi xa ningene enyunywini nalulihlanza ndinilolihla esam sokunene niniqhube. Ze nithi nakuxakwa niguqe ngedolo nithandaze nibize kum ndisemazulwini ndakuniva, ngoba ke indlebe yam ayikude ukuba inganiva. Ndanditshilo ndathi bizani mna ngeemini zembandezelo ndinihlangule. Ze nithi nakungena emadabini nibeke igama lam ngaphambili ukuze mna ndinilwele, ngoba kaloku ndilihlathi mna ndiligwiba kuni, kaloku ndinguThixo oya kunilwela nakwisizukulwana. Ewe kaloku ndim owanikhuphayo endlwini yomkhoboka, endlwini kaFaro, nina kaloku nawezwa ndim umlandulungu, kuba ndinguMoses. Ewe kaloku ndinguDavide ikumkani yokuqala. Ewe kaloku ndim kaloku oya kuniweza kuloo mlambo ubomvu nakuloo ntlango. Ndanditshilo ndathi bizani mna ngeemini zembandezelo ndinihlangule. Ze nithi nakusindwa yimithwalo yenu nize kum ndinithwalise. Ke mna ke ndakuninika eyam idyokhwe, ngoba ke ilula inzimanga ukunyamezela nokuthobeka nokumamela nokufuna inyaniso, ukuze mna ke ndibe nani endleleni. Ndanditshilo ndathi bizani mna ngeemini zembandezelo ndinihlangule. Ewe kaloku ndinigwiba ndinihlathi kuni ngeemini zembandezelo ndifumaneka ndininceda. Ndanditshilo kaloku ndathi mna ndinguThixo wenu. Kule ndlela ndakunikhokhela, ndakunibonisa indlela, ze nibuyele ke kwiindlela zenu. Ndanditshilo ndathi xa nithe navuma unzima kulo mnqamlezo ze niwuthwale, kodwa ze ninyathela apho ninyathela khona ukuze ningabuvi ubunzima balo mnqamlezo. Kuba kaloku ndanditshilo ndathi ndinguThixo wenu, ndathi bizani mna ngeemini zembandezelo ndinihlangule. Camagu.